chuite Timmy. Siad fólama le Timmy. Ceachtan leonio, cén gléas é. Brana Timmy, sin embos go scéalaíochta. Oh. Céir toiste an? Céir de ecin tú a Timmy? Céir de seo? Se, is tamborín atá an. Tamborín. Céir de seo? Se, sin é, is clogíní atá antab. Clogíní. Céir de seo? Se, sin é, is drumma atá an. Drumma. Maithú a Timmy. Feicimid ceirtar siú le Timmy agus a cháirde. Tom rang a githilón. Ach cáil Timmy. Sin é. Hiorcais, tá na gléasaní ar fád ag Timmy. Ceapan Harriet gúil sé nám órán na chasa. Tá Osborne in an méarchlár a haint. A bhfuil si bhfuil leog ré. Hían, dó, tí. Tá Timmy a seint chamá. Maithú a Timmy. Hain tú de gléasaní leog ag an am céna. An gníomhíochta inis. Céir tá Osborne dine? Tá sé chun ceola haint. Túis cén gléas atá á haint ag Osborne. Dún de thuúla. Se, sin é. Is méarchlár atá an. Méarchlár. Anis, túis cén gléas atá á haint ag mitógaí. Dún de thuúla. Se, sin é. Flúis hasnach atá an. Flúis hasnach. Agus túis cén gléas atá á haint ag strícach. Dún de thuúla. Se, sin é. Is tríantán atá an. Tríantán. Céir tá fólamí an inniu? Tamborín. Clogíní. Drumma. Hain Osborne an méarchlár. Hain mitógaí an lúis hasnach. Agus hain strícach an tríantán. Má sib ar fad. Bí ré le bheith dansa le Timmy. With ré le bheith dansa. A dansa. Tá tú haar bór. Dansa íontach. Dólam tú faoi cheolinne. Agus rinne tú cleachta ar éisteach. Má sib ar fad. Feice me go luas sib le haid am fólama le Timmy.